Bon nochi, bon nochi. Bon bini den Fanzone 2026 World Cup Edition. Mi nomber ta Damaris Ridderstap y pa mi ta un placer asina aki nan pa introduci bo na un proyecto nobo. Algo cu no tabatin ainda riba Aruba, pero nos ta trece pa bo. Y mesora mi ke bisa masha masha danki mes na e team di Awe Mainta, di NPC Productions y sigur tambe Aro Shots cu ta haci esaki definitivamente posibel. Conhuntamente cu Lanta Riba Radio Show na Power FM, nos ta presenta bo asina aki nan Fanzone 2026 World Cup Edition. Den mundo di deporte nos sa hopi bon cu tin diferente sportsnan. Esun mas grandi cu ta trece full mundo together ta World Cup. Manera nos sa muziek, festivals tambe ta trece multitud, pero esun mas grandi ta sport y den e caso aki World Cup. Y esaki ta exactamente tambe cu nos kier brinda na abo. Unda cu nos tin un plataforma of diferente plataformanan cu ta trece na bo e ambiente. Nos lo ta riba diferente localidadnan pa asina ey presenta loke ta e diferente weganan cu ta bay tin. Tur hende tin nan team favorito of mas cu un y nos tur sa cu Corsou e biaha aki tambe ta erin. Algo masha grandi mes, historico. Subizo e ora esey ke men, segun ami, cu mayoria di hende tambe riba Aruba lo ta apoyando nos dushi hermana isla Corsou. Den caso di mi persona, ami bijvoorbeeld ta un Holland fan, pero tambe Argentina, e current World Cup. Y asina ey tin mas hende cu ta bisa, no, ami ta esaki so, ami ta esey so, of mas cu un. And why not? Esey ta e ambiente dushi di World Cup. Fanzone ta bay trece esaki, manera mi a menciona riba diferente plataformanan. Por ehempel dus, den e corant gratis y online, Awe Mainta. Sigur tambe den Lanta Riba Radio Show na Power FM. Y nos lo ta, manera bo ta weta, den un studio helemaal transforma, completamente nobo, pa asina ey trece pa bo Fanzone 2026. Y asina aki nos lo bay tin diferente entrevistanan. Por ehempel, manera awe nos ta bay tin aki rato tambe Eumar Coleman cu nos, cu ta propietario asina aki di loke ta Awe Mainta, y asina ey e lo trece tambe mas informacion over di kico bo por verwacht. Kico bo por verwacht den Fanzone. Con e idea a nace, esey tambe ta hopi leuk pa tende kisas. Seguramente tambe con bo por dun mee cu cierto weganan, informacion, con e ambiente ta bay ta ziet eruit. Kico nos kier for di Fanzone y con pa abo por ta erin. So e ta bay ta un ambiente masha dushi mes. Ta bay tin ocho episodio cu nos ta bay ta akinan den nos studio. Nos ta bay tin diferente hostsnan tambe, of nos ta yama nan e support analystsnan cu ta bay acompaña nos, manera Gregory Tromp di Italo Arubano. Nos tin hunto cu nos Salvi Lachansin. Nos ta bay tin tambe hunto cu nos Edward Geerman, Etches de Wille Saus y asina ey mi persona lo ta host esaki tambe hunto cu boso. Manera mi a menciona, nan ta bay trece hunto cu nos tambe stats, updates, tur e informatiesnan over di loke ta e teamsnan, e diferente poolsnan, e playersnan tambe naturalmente cu ta central den e caso aki, e diferente paisnan, stadionnan cu lo bay presenta e World Cup. Manera sa, e aña aki ta Merca, Mexico y tambe Canada. Anos na Aruba tin Fanzone 2026 y nos ta bay presenta esaki na bo on locations, unda cu bo por wak e ambiente di e fansnan, unda cu bo por wak e ambiente con dushi tur hende ta pasando, pa asina ey bo tambe por join in e diferente localidadnan cu nos lo bay ta. Mi ta kere ta hopi importante pa bisa masha masha danki mes na loke ta sponsorsnan y den e caso aki cu a mesora bisa nos tambe ta in. Un Citizens Insurance Aruba cu tambe ta nos sponsor oficial e cas di seguro pa 48 aña caba riba nos dushi isla. Seguramente nos kier a yama tambe feliz y bon bini na loke ta Café 080. Tambe ta, e nan bo por bay cuminsa wak tur e weganan di Hulanda, por ehempel. Mas informacion over esaki ta bay sigui si, no worries. Nos tin hunto cu nos tambe Mi Brochi Coffee. Mi ta kere esaki ta bay ta interesante tambe pa asina ey bo sa di unda Mi Brochi Coffee ta bin. Laga mi just bisa bo alvast, di Santo Domingo. Kico ta e historia di esaki? Unda ta bay ta obtenibel? Hopi informacion ta bay sali. Nos ta yama tambe un feliz y great bon bini, nos tin cu bisa, na loke ta Eileen Kelly, propietaria y tambe real estate agent ariba Aruba di loke ta Bold Properties. Hopi interesante, cumpra, bende, unda y ki informacion bo mester? Eileen tambe ta join us asina aki nan, Eileen Kelly Romero, den loke ta e Fanzone 2026. Nos ta yama tambe bon bini den Fanzone 2026 World Cup Edition. Bon bini na Ricardo's Smokehouse Restaurant and Bar. I nan tambe ta bai tin screen grandi unda ku nos ta bai wak weganan di un djis bo ta haya sa di unda. Ok? Den entrevista ku nos ta bai tin aki rato ku Eumar Koolman. Nos siguramente tambe ta yama un felis mainta na loke ta empresa Italo Arubano ku tambe ta join nos, manera bo sa, propietario di Italo tambe ta join nos den e kaso aki. I asina kinan nos tin mas espasio tambe pa si ta interesá pa join nos, mi ta konta bo esei aki rato. I asina ei tambe den e studio aki, manera ku un rato pasá mi a menshoná, Nos ta bai tin hopi diferente entrevistanan, pero siguramente tambe nos mesun co-host en support analysisnan ku ta bai join nos. Mi ta asina excited pa asina forma parti di Fanzone i mi ke invita bo pa bo like, follow e social media pagesnan Fanzone Aruba. Alright Fan Zone Aruba riba Facebook, riba Instagram y asina ey aki rato bo ta scucha kico mas bo por haci pa bo gana pasobra ta bay tin premio pa gana cu tur e likes nan y e follows nan cu nos haña. So hopi cos na caminda den Fan Zone un biaha mas bon bini esaki ta bay ta e prome edicion y ta bay tin hopi mas na caminda nos ta cuminsa awe asina akinan cu e Road to Fanzone World Cup 2026. Sí, un feliz anochi na tur nos televidentenan, nos streamersnan, tur esnan ku ta online, ku ta follow naturalmente Fanzone 2026 World Cup Edition. Naturalmente, manera nos a menshoná mas trempan kaba, nos lo tin huntu ku nos Eumar Koolman, propietario di loke ta Awe Mainta, e man behind tambe NPC Productions, Drunken Cast y awor aki nan Fanzone 2026 tambe. Bonochi Eumar. Con a bai? Con a bai Damaris? Welcome, welcome pa nos na nos studio. Nobo nobo traha pa bo. I like it a lot, thank you very much. Si, mesa. Konta nos un tiki di loke ta Drunken Cast pa kuminsá. Drunken Cast ta nos. Konosé bo un poko. Sí, bo sa Drunken Cast a wòrdu saká den e promé, por bisa promé creation di Next Phase Creative di NPC. Anto unda ku nos ta toka diferente tema, tin podcast achter. Ja, ja. Eigenlijk ta bisa un excuse pa nos ta principal. Gezelligheid kent geen tijd. Dus um, el a kuminsá djenan, nos a hasi diferente podcast ku NPC, nos ta hasiendo hopi live streaming ku NPC, um, tin hopi proyecto bezig den live streaming, e area di live streaming y production tambe. Awor ku nos ta creando nos studionan aki na Dakota, dus um, great. En moviendo poco a poco, pero moviendo pa dilanti. Moviendo padilanti, nan wara keto, esei tin ku keda move bai padilanti. Nos tin tambe naturalmente e Awe Mainta ku ta e korant gratis online ku tambe ta esun ku awor aki nan ta e korant na mando, vooral online, awor aki nan tur kos ta online, dus esei tambe ta algo ku nos tin ku bisa papia un tiki mas esaki tambe. Si, bo sa un par di aña pasá, kuatro, kuatro aña pasá nos a tuma e over for di e eigenaarnan anterior. Anto poco poco nos a cambia e format di e corant. Nos a desvia, si bo ke yama e tradicional suceso, sabe, politica, nos a desvia di esey, bai un tiki mas social, bai un tiki mas den e locual ke e e lezersnan ta kier abou. E ta dunando bon resultado, nos cijfersnan ta mustrando hopi bon. Dus nos no nada di keha y bo mester ta almente ta esun cu ta sponsor NPC. Dus e ta yudando nos crea e parti e parti creative. Creativo, si, sigur. Si, si. Nos tin cu bisa tambe den Lanta Riba Radio Show, esey tambe ta un parti esencial durante di nos mainta, cu nos ta lesa headlinesnan, bay diep tambe den loke ta cierto di e relatonan mes. Esaki ta ser hopi interesante tambe pa nos oyentenan di Power FM di Lanta Riba Radio Show, cu awe mainta tambe tin su edicion y ta presenta tambe Wellness Wednesday tambe, specificamente riba djaranson. Esey tambe ta tremendo. Y awoki exclusivamente, no? Sabe, Y mainta awoki exclusivamente exclusivamente Lanta Wellness Riba. Wednesday. Si, exclusivamente tambe cu nos ta cu Lanta Riba Radio Show, de persona. Dus spera cu boso nos por keda cu e samenwerking pa long time. Si, definitely. E ta dunando resultado, dunando bon fruto. Dus Mirando con nos ta para akinan den un studio, di Fan Zone, full cla, Road to World Cup. Ban papia un tiki tambe over di esaki, pasobra esaki tambe ta un great samenwerking y con esaki a kom tot stand. Abo ta kòrda? Sigur no. Inicialmente, Sigur no. inicialmente Damaris a bin cu un idea, anto Idea ta un baby. Si, un baby, si. E la idea worde hijack, el a worde secuestra, pasa door di dos, tres wasmachine, pasa door di un creative industry. Full. El a sali full na live streaming, na programa di studio, na radio, na radio, corant si. Online, on Dus locations. El a bira full un Un production. Un production riba su mes. Dus eigenlijk danki pa permiti nos do mee. Well, cu danki na idea. abo pa run with it and look at where we are. I mean, it's unbelievable. E ta hopi That's nice, hopi, amazing. hopi nice y otro vez cu un perspectiva diferente. Cosa e viajenan. Normalmente ora cu di World Cup tur esnan bo ta haya e weganan ta worde transmiti, esnan. Pero poco poco bo ta wak riba social media, hopi mas e reaction di e fan. Dus e viaje nos a bisa nos ta bay dedica completamente na e fanaticonan. Fanaticonan. Na fannan cu ta bay bin wak wega, e emocionnan, E ambiente. E ambiente, ora cu gol cay bo mes sa tur hende ta contento y ora gol cay aya banda, zondroneta tambe ta den wega. Hoort Si, erbij. e desilusion, tin 48 team, un ta gana. Un team cu gana. Si, dus e ta mustra di ta un proyecto hopi great. Danki Dios, comercio A reacciona a bon. Reacciona hopi bon, a para atrás di un idea nobo lihe, bo sa? Si. Dus nos ta cla, nos ta on, esaki ta e prome programa di ocho, un total di ocho studio program cu nos tin. Den e program nos ta bay haya tur locual cu ta pasando den e mundo di futbol. Bo mester nos ta hopi gran pan. Si, esaki ta e road to, no? Road to, si. Especial nos ta cuminsa pa asina e hype you up. Den mi ta kere ta interesante pa nos papia over di e diferente análisisnan, updates, reviews, stats, you name it, pasobra cu manera cu nos a menciona un, un, m'a menciona un rato pasai tambe, nos tin nos analysis supportnan cu ta bay cu nos. O Gregory Tromp, nos sa di empresa Italo Arubano, nos a menciona esaki caba. Salvi Lachansen tambe, cu ta huge den loke ta conocimento di futbol. Y nos tin Edward tambe German cu lo acompaña nos. Y den e proximo edicionnan tambe di Fanzone, 2026 World Cup Edition, tin tambe e A en B, grupo C cu D, asina ey lo sinta analisa nan, no solamente teamsnan, pero aki haya tambe e key playersnan, cu tambe ta un hoofdrol, of course, den loke ta e World Cup, de playersnan. Si, esey ta hopi interesante. So, atrobe 8 siman prome cu mundial, anto e ta bira hopi dinamico, no? Cos por pasa, sa, felicidad. Dus nos lo keda cu tur e informacion, nos lo trece dilanti pa tur hende sa. Y atrobe, nos ta trempan, pero ta juist pa bo cuminsa e candela, bo sa, pa e cultura cuminsa drenta y Aruba ta un isla cu durante e mundial ta bay all out. Full, paso asina e manera cu nos sa tin hopi diferente teamsnan, Hulanda, Argentina, e biaha aki Corsou. I Corsou, mean, si. Nos excited. Bo sa, nos no, atrobe Aruba cu Corsou semper ta tin un historia, pero mi ta kere e gran parti di Aruba lo ta apoyando Corsou, lo ta siendo orguyoso di wak nan haci un bon papel pa prome biaha den mundial. Dus e ta spannend, maar bo a menciona tin hopi teamnan popular na Aruba, Hulanda, Argentina, Colombia, Colombia, ta Brasil tin su fanaticada Brasil, di semper, Alemania. Alemania tin. Mesun hendenan. Dus Spaña tambe, by the way. Nos Hopi si, fanatico Spaña di tambe tin Spaña. Hopi fanatico. Ke men, e lo ta great. Nos mes ku Fanzone lo ta ku Hulanda, e team di Hulanda lo ta na 080. Aha, Café 080, Café 080. E nan nos lo ta ku weganan di Hulanda. Seguramente tambe e promé wega Alemania Kòrsou. Nos lo ta na 080 tambe. Nos ta na 080, nos hasi nos test kaba ayanan. Dus esei tambe lo ta great pa nos, pa tur e públiko bin saka nos. Ta bai tin games, ta bai tin premio, ta bai tin diferente, kon ta bisa? Aspekto nan ku bo bisa ku ta very interactive ku e fans nan. Ku e fans nan. E bedoeling ta pa e fans nan pasa un momento great i dal nan serbes, da monches e nan na 080, esa, i asina nos por sigui bisa ku tin diferente sponsor nan, Citizen Insurance. Sigur ku si, laga nos menshoná di biaha e sponsors nan: Citizens Insurance Aruba, konfiabel, pagabel, simple. A join nos mesora voor wat betreft e Fanzone i ta kuminsá ku nos tambe e road to te na final. So, un bon bini sigur na loke ta Citizens Insurance Aruba, situá na Dominica Nessenstraat number 5. I si bo mester kontakt nan, bo por kontakt nan pa e seguro nan di auto, seguro médiko, seguro pa bo propiedat i e travel insurance. I bo sa kiko mi ta haya great di Citizen Insurance? Bo sa e stigma di insurance na Aruba ta manera ora ku nan mester antei i ora abo mester di nan, Citizen Insurance no ta faya, No, nan ta no ta kumpli faya. Ku bo, nan ta papia ku bo, nan ta hopi sosial, nan ta hopi nan ta Ei, kier nan. Hopi. Nis bai na nan, buska bo seguro. No ta esun ku ta kore auto sin seguro. No, no, no sea e persona ei. No sa manera bai hasi bo kos drechi i nan ta take care di bo. Si, sigur. I ora ku bo sa tambe, bijvoorbeeld ku bo kumpra un kas, un investering mas grandi ku bo sa hasi, ki bo ta hasi ora tambe ta zorg pa bo seguro ta match bo lifestyle di momento ei. E ta konta tambe ora bo kumpra un auto nobo, kisas bo ta un first timer ku ta kumpra un auto nobo, bo seguro mester ta esun ku ta para banda di bo, pa bo responsabilidat riba kaminda i anything ku por pasa abo òf un otro rider. For de rest tambe ora bo bai biaha, kosnan por pasa. Oops moments nan, manera nan ta yama nan. Si, wak ta het werk. Wak ta motivo seguro, pasa ya nan i nan lo trata bo super bon. Bo sa, nan ta hopi profeshonal, hopi e parti ku mi ta gusta mas, nan ta hopi caring pa nan klientenan. Coffee? Si, koffie ta bon. Si, ta bon. Kua koffie bo ta bebe? Mi Brochi Coffee. Mi Brochi Coffee. Ja. Tremendo Di Santo inisiativa. Domingo. Si, tremendo inisiativa, bon koffie, bon geroosterd, amante nan di koffie. Bo sa ku ta gusta koffie, no awa, bo sa? Sterk ik Si, koffie, koffie. No sa mani. Pero nos lo tin nan den studio. Sigur. Si, nos lo bai tin nan den studio pa nan hasi nan mesun kuminsá nan promotion, pa nan splika Mi ta kere ta interesante pasá unda tur bo por haya Mi Brochi Coffee. Mi ta kere ta leuk tambe pa menshoná ku esaki ta un brotherhood, un amistat di hopi tempu entre dos amigo ku a disidí di bai tambe in business together i coffee ta un di nan ventures nan. Tin mas, pero nan mes inderdaad lo tei, pa asina ei konta nos mas di loke ta kon e journey a kuminsá, unda tur Mi Brochi Coffee ta obtenibel riba Aruba. Keda pendiente definitivamente pa mas info di esaki tambe ku ta den e coming ups nan, manera nan ta bisa, di Fanzone. Si, Fanzone ta bai pasa riba tur área. Nos tin Ricardo's. Si, Ricardo Smokehouse, Restaurant and Bar tambe ta huntu ku nos i nan nos lo wak tur e weganan di Argentina, Argentina. Mensen, the world champions of the world. Si. The world champions of the world. Si bo no ta sa na Ricardo's lo bo wak e promé wega, bo sa un di e promé weganan ku Argentina hunga te final nos tabata tin nan. Si, That's it. bo no sa, bo sa bo. Entonces, vamos Bueno, a ver. Bai, bai na, Klaba. bai na Ricardo's, nan bo wak nos apoyá Argentina te wega final. Laga nos sa ku nan tin un screen masha grandi mes ku nan ta bai tin i nan, of course, diferente deals nan tambe ku lo bai haya i por disfrutá di dje. Mi ke menshoná tambe ku nan ta open for breakfast, lunch and dinner. Dus esei ta manera yega kai sinta, no bai mas. Mi bisa tambe nan, pasa bo dia nan, enjoy ku nos. Servisio ta hopi bon. Mi tin ku bisa tambe ku mi ta really looking forward pa pasa nos tempu di Argentina einan. I e fanaticada di Argentina, nos ta wak bo einan, ta bai tin sorpresa, ta bai tin premio atrobe. Nos ta bai hasi el leuk pa tur hende ku ta bishitá i esunnan ku ta fanátikonan fiel, bo sa, fiel, fiel. Sí, Team Argentina Aruba, wou boso ta ei. Hasta na esunnan ku ta bira Argentina despues ku nan gana, tambe tambe no ta welkom, bo sa, eseinan tambe ta. Vooruit. Sí, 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 nan nan maki joy, bo sa menen, ken no ta bai riba un bon bandwagon? Juist, juist, juist. Ken mas nos tin huntu ku nos? Nos tin huntu ku nos tambe, sí, Aileen Kelly, ku ta e propietaria i asina kinan tambe real estate agent di loke ta Bold Properties. E tambe lo ta huntu ku nos bin konta nos di su journey, eksaktamente unda bo por kontakte pa bende òf kumpra tereno, kas, propiedat. Dus esei tambe mi ta kere ta sumamente interesante. Un all ladies real estate i e ta un di e propietarionan, Eileen Kelly. Nice, nice. I bo sa Aruba ta pasando den un periodo unda ku Bo sabi, bo ke bende bo kas òf juist bo ke komo un young couple òf bo ta un persona profeshonal, bo ke kumpra bo kas, aserká e. Bai saka dje, bis'el kiko bo planesnan ta, bis'é kon bo ke yega na dje, e ta make it happen. She's gonna make it happen, she's been doing that. Bo sa ku nan a take over un tiki na Kòrsou tambe, no? Great, great, great. Bold went Curaçao, so ya bo sa, nan ta expanding. Nos lo bai skucha asina hopi mas di kon esaki lo tambe ta hinká den otro komo e propietaria Como real estate agent, kiko ta come cu bebe, unda pa contacte, unda bo por puntr'e e preguntanan necesario pa asina ey cumpra bo propiedad, tereno. Sin den e mundo di real estate bo tin cu haci hopi pregunta y e ta ey pa contesta nan tur. Bo sa kiko cos awendia ta moeilijk no, bo sa pa cumpra cas, bo sa bo no sa ken pa bo approach, anto bo no sa ken sa e inside out informationnan. Tambe, Bai si, saka dje, si, bai si. saka dje, bai saka Eileen. E ta, e ta Eileen guia bo, Kelly. si, e ta guia bo, e ta bisa bo kiko por, kiko no por, i kon bo ta make it happen. Si, asina ei, dus algun mas laga mi pensa? Gama No. tambe ta un di nan. Gama, nos, Italo. Italo Arubano, bo mes sa di Gregory Tromp. Yes. Nos tin Litbos, tin mi brother Jason ku ta esun ku ta tin pasenshi ku nos, nos tin Aro Shots. Nos sa ku Aro Shots tin Shout un, out. un niche den merkado di production. Oh. Si, tur hende ta hasi bruik esei, e ta hasi divorsio. Fiesta di divorsio a yama Reggie na Hende nan pa ta Aro hopi Shot. popular. Si, e tin mas trabou ku tur hende. No, Aro Shot tambe ku ta um, e parti di e production team. Sí, fantástico. Anto, Shout out pa Reggie sí. Tromp, Jason Yes. Yarzagaray tambe naturalmente ku tambe Sí. ta hunto ku nos NPC. NPC. New Face. I bo mes sa e sponsor mayor Blanca Riba riba e show. I awe E mainta. dama, e dama famoso ku Eumar tambe a ta ei. a a accedí di duna nos un chance pa nos hasi un proyecto hunto. Ami ta super excited. Ami tambe ta super Hopi leuk. excited. I bo Ja. mes sa Damaris e e ta un idea nobo, e ta un proyecto nobo. Nos ta bai sali duro i despues Fanzone ta sigui existi, no ta pa World Cup so. Sí, sí, esei ta e Nos ta parti bai leuk hasi, tambe. nos ta hasi diferente live streaming unda ku Fanzone ta bai tei, unda unda Fanzone ta tin ambiente, tin Ja, premios, ja. tin wega. De todo nos ta hasi un tiki na nan. Ja. Dus excited pa e shownan. Sí, sigur ku sí. Hopi excited, un teamwork masha nice mes. Mi ta kere ku sigur, mi ta sigur ku bo tambe lo gosa i join nos. Mi kier a invitá tur hende tambe pa asina ei like, follow Facebook page, Instagram account di Fanzone 2026 paso bo por gana premio. Nos ta bai tin premio. Nos no ke anuncia tur cos ainda, pero nos ta bai Poco tin poco. premio grandi. Nos ke haci un premio grandi pa na final di e serie. Y kere mi like, share, bin, Fanzone bin Aruba. saca nos, bin bishita nos ora cu nos tin nos live stream nan, bin wak wega, bo sa mane. Y si bo no ta apoya e team, no worry, bin cu bo uniform toch, Ambiente. no ta problema. Ambiente ta ambiente. Exactly. I mean, e cerveza smaakt mes bon, tur caminda. I mean, no worry Ja, bo. wij gaan een feestje bouwen y Sí. nos ta verwacht pa bo tambe join ons. Damaris, danki. Thank you. Y asina kinan nos a yega na e final di e prome edicion di loke ta Fanzone 2026 World Cup Edition. Seguramente nos ta bay tin hopi pero hopi mas na caminda, pasobra esaki aki ta just the beginning. Seguramente si abo ta pensa y bo ta sinta na cas, bo tin un compania, bo ta bisa hey, mi tambe ke forma parti di Fanzone, tin diferente paketenan cu bo asina ey por Probechá di nan n'e momentonan aki. Nos ta ainda completamente n'e comienso, dus e road to, bo por forma parti dje esaki tambe. Nos tin paketenan manera e Diamond VIP, e Platinum, so asina ei ta keda na bo. Kiko bo ta interesá aden? Kontak mi, 561 6688, asina ei tambe nos por akomodá bo. Mi ta haya sa kon bo tambe por forma parti di Fanzone 2026 World Cup Edition. Siguramente nos tin algun di e Paisnan grandi. Nos sa ku Aruba tin por lo menos shete, kisas ocho paisnan ku ta bisa ku hey, ta grandi na Aruba. Un Hulanda, un Argentina, un Brazil, Colombia, tin tambe Spanje, Alemania, laga nos no lubida Portugal i e aña aki Nos tin Kòrsou. I asina ei kisas bo ta bisa mi ke pa nan bin bishitá mi. Tal lugá ta optenibel ainda? Wèl, djis pa bo sa ku nos tin ainda Spanje, nos tin Brazil, Colombia tambe ta open, Alemania i Portugal. E otronan si ya kaba mensen? Helemaal gone. Asina ta. Wees er op tijd bij. Mi kier a bisa masha masha danki mes pa bo sintonia i mi kier a gradisí tambe spesífikamente Litwas, Aru Shots, Lanta Riba Radio Show na Power 101.7 FM, Awe Mainta, Corant Gratis y Online, Italo Arubano y tambe Cositas by Jen. Nos ta topa bek otro siman, nos tin un date, Fanzone Aruba 2026 World Cup Edition. See you next week! Tin un kishi kishi aki. Sí, ki ta pasando?